Tänaste mõtetega lood sina homset. Meie kõigi eluareng on väga kiire. Kui võtta tagasi 15 aastat ja võrrelda selle hetke tehnikat ja praegust tehnikat, areng on tugevalt märgatav. Täpselt sama kiire muutus on toimunud ka meie planeedi Maa energeetilises arengus. Me kõik tahame liikuda edasi, me kõik tahame areneda, meie soov on vastu võtta uut ja põnevat. Kõik see, mis me täna mõtleme, tuleb homme. Kui me täna siin ja praegu mõtleme eilsele, siis me loome homsesse juba kogetuid kogemusi. Mitte keegi meist ei kasuta enam flopiketast. Miks me peaksime tahtma kogeda täna uuesti eilseid kogemusi? Meie keha ütleb täpselt sedasama, mis läpakas flopiketta kohta, error. Kui me oleme oma keha kergendanud ja vee peale tõmmanud, siis ma ei mõista, miks me ise vabatahtlikult tahame juba kord endast välja lastud väljaheidet uuesti sisse süüa ja uuesti seedima hakata. Aga väga paljud teevad seda päevast päeva energeetiliselt. Kui me oleme kord juba siia maailma sündinud, siis mitte mingi väega ei saa me ema üsasse tagasi. Minu soovitused kõigile on vaadake ette, lubage endal kogeda seda, mis tuleb suure naudinguga ja jätke kõik selja taha see, mis olete juba kogenud. Ei ole head ega halba kogemust, vaid on lihtsalt kogemus. Me ei pea ega ole kohustatud kogu aeg puhastama vana, vaid valime kogeda uut, mida iga hing siia maa peale tulles soovib kogeda. Kui me kleebime kokku katki läinud tassi uuesti ja uuesti, siis ei kao kunagi kuhugi see, miks ta katki läheb. Me saame parandada ainult ennast, et me ei lõhu seda tassi. Lause, mis mulle endale seda meelde tuletab, jagan ka teiega. Kui me seisame näoga mineviku suunas, siis teadke, et alati seisame taguotsaga tuleviku suunas. Edasiliikumist ei toimu, seisame paigal. Kui me liigume edasi, vaatame alati teed. Kui me ei vaata teed, siis me seisame ja vaatame selja taha. Nii on ka energeetiliste kogemustega. Palju kogemusi ei ole vaja enam kogeda. Võime küll hetkeks peatuda, et puhata ja analüüsida, miks tass puruneb. Ja siis edasi liikuda, nii et enam ei lõhu. Sama on ka tunnete kogemisega. Me ei suuda keegi kogeda enam 16-aastaselt kogetud armumise tunnet. Me kogeme selle küpse kehaga selles hetkes uut moodi armumise tunnet kogu aeg. Lubage endale seda teha siin ja praegu. Mitte ärge pange kahtluse alla, kas see on õige, väärikas, teistele sobiv. Seda kogete ainult teie siin ja praegu ja see on teie tunne teie sees. Kõik teised kogevad tundeid omamoodi, enda ajal ja enda moodi. Soovitan teil vaadata kaugusesse, hingata sügavalt ja rahulikult sisse ja välja, mõelda kaugele tulevikku. Kui tuleb mõte vanast, siis see tühistada ja unistada kõike seda, mida süda soovib päriselt kogeda homme, 10 aasta pärast, 20 aasta pärast. Hoida oma pea kõigist piirangutest vaba ja tühi. Ärgem loogem endale hirmu ja kõike seda, mida enam ei soovi kogeda. Siis ka uus ühisteadvus saab suureneda ja meie kõik saame minna puhtamalt edasi. Meie kõigi eluülesanne on teha teadmatusest teadlikkus ehk tulevikust minevik. Soovin teile kõigile mõtteselgust ja puhtust südamesse. Tänan kogu südamest selle loo kuulamise eest.